Declarando que Jesús es Rey. Estamos declarando que aquí hay presencia del Señor. Vamos a escuchar este sonido de estos chofares en esta día, mientras seguimos adorando al Señor. Un aplauso a Jesús. Muchas gracias a los hermanos, aleluya. Ellos quisieron este día, aleluya, compartir con nosotros, aleluya. Pero si usted busca la Biblia, de la Biblia se habla de este chofar, gloria a Jesús, aleluya. Nos vamos a entrar en un estudio en este día porque nos va a coger tiempo, pero muchas gracias a los hermanos que aceptaron esta invitación. Dios bendiga a Denise de este grupo, al hermano Luis, al hermano Sergio, al hermano Ivonne, María Virgen, a Caricha, María Virgen, mi compañera de trabajo, y Marí. Gloria al Señor. Dios te bendiga mucho. Muchas gracias. Gloria a Jesús. Y a su nombre. Gloria. Y a